Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BİM'den almış olduğum Freesound ses bombasını inceleyeceğim. Sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağım. Gelin hep birlikte kutumuzu açmaya başlayalım. Şöyle bir bantı var burasında, hemen burayı kesiyorum. Şöyle sallama yöntemiyle içerisinden çıkarıyoruz. Tekrar bir kutuya daha koymuşlar. Bunu da açıyorum. Ve içerisinden ilk olarak ses bombamız çıkıyor. Şöyle poşete sarılmış. Şöyle bir Türkçe kullanım kılavuzu çıkıyor. Gereksiz. Şöyle 2 adet de kablo çıkıyor içerisinden. Biri şarj için. Bu da şöyle bağlantı kablosu. Bilgisayar veya telefona bağlamak için. Şu dış kutusunu inceleyecek olursak, bakın üzerinde çağrı cevaplama özelliği diyor. 10 metreye kadar Bluetooth ile bağlanabiliyorsunuz. Yaklaşık 3-4 saat boyunca kesintisiz müzik dinleyebilirsiniz diyor. Bluetooth olan her cihaza bağlanabiliyorsunuz. İşte güçlü bas, suya dayanıklı falan demiş ama ne kadar dayanıklı bilmiyorum. Hemen şöyle ürünümüze geçelim. Şöyle poşetinden çıkaralım. Farklı renk seçenekleri mevcuttu. Ben kırmızısını tercih ettim. Üzerini böyle delikli bir bezle kaplamışlar. Artık bez mi diyeyim ne diyeyim yani. Öyle bir şeyle kaplamışlar. Hissiyatı çok güzel. Dokunması çok güzel yani, sürekli böyle elleyesiniz geliyor. Alt kısmında şöyle bir etiket basmışlar. Böyle siyah. Üzerinde yine tuşları mevcut. Ses açıp kapatma, işte cihazı açma, telefon çağrı cevaplama gibi tuşlar koymuşlar. Şurasından çektiğimizde burada şarj yeri, bağlantı kabloları yeri, USB takmak veya microSD kart takmak için yerler mevcut. Şöyle daha yakından göstereyim. Burada bir adet elinizde tutmak için böyle plastikten bir yer yapmışlar. Güzel, bayağı sağlam duruyor. Evet, sizlerle birlikte ilk defa ses denemesini de yapacağız. Hemen telefonumuzda bir bağlantı kuralım. Cihazımızı da açalım bir. Evet, açılma sesi. Bu arada telefonumu da merak edenler için hemen yukarıya size linkini bırakayım. Redmi Note 9 Pro. Bunun da incelemesini yapmıştım. Eğer isterseniz oradan bulabilirsiniz. Bakın hemen Bluetooth'ta zaten şu şekilde. Hemen buldu cihazımızı. Hemen buradan tıklayıp bağlan diyoruz. Eşleştirilsin mi diye soruyor. Evet diyoruz. Bakın bağlandığında zaten size belli ediyor. Şu şekilde bir ses çıkarıyor. Burada da cihaz hakkında bilgiler veriyor. İşte bağlandığı, pili %80 tarzında bilgiler yazıyor. Bluetooth kısmında da. Şu an cihazımızın sesi sonda. Telefonumuzun da sesini sona getirdim. Hemen herhangi bir müzik açarak ses kalitesini deneyelim. Sesi biraz kısıyorum. Ben ses kalitesine şu an inanılmaz şaşırdım. Ses yüksekliğine de inanılmaz şaşırdım. Beni şaşırttı açıkçası 50 liralık bir ürün olaraktan. Ses çok net bir şekilde geliyor. Hiçbir şekilde cızırdama falan yok. Tizler ve baslar arasındaki geçişler bence çok güzel yapılmış. Ve ses yüksekliği gayet yeterli. İlk izlenimlerim doğrultusunda ben bayağı başarılı buldum. Ürünümüz çok büyük değil. Şöyle göstereyim size ebatlarını. Ağırlık olarak da çok fazla ağır bir cihaz değil. Şöyle ben BİM'den almıştım bunu. 50 TL'ye aldım. Gayet başarılı bir ürün. Daha sonra ben bunu tabii daha farklı testlerini, incelemelerini de kendi kendime yaparım. Şimdilik sizlere hoşça kal diyeyim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa bunu tercih edebilirsiniz. Sesi gayet güzel. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.